Kula nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengiran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, hindarani alam ya apa? Ya golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk la apa sujud mbek matahari mbek rembulan kurang kerek. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih ker. Paham? Lan dari Quran ngajari la apa sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe. Sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula lagi. Lah timbang imani mbek kebetulan untuk imani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada itu bulat nerangno teori rabar-bar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi lebih rasional, lebih apa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap dua akal, sing ora iman dianggap kaum sing apa? Layak. Lah saiki wong Islam bodoh-bodoh mau mikir, iman yang iman taklid, akhirnya kesane sing iman kaum sing layak kilun, mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Dan ini termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman orang tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku malah kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak intinya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kober. Mbah kabeh kersane pengiran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri, pengedar narkoba, pornografi nunggu iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial, wajaran opun barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah ana duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi ape dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid.
Wah bisa ada Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalahan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek meni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah nek wong wedok liwat dibeto, nek sing liwati santri paling bedane santri nanti piye? Mujuk wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, saya tidak tak pakai. Ke pas sampai umroh mbek kula dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelumanan 200 juta, gua anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ono blodor atau ngalor ono Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak cerita nih, komunitas kezaliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalahan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantasnya adol tasbih. Nah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana suga-suga wajib tuku tanah. Ini pikir-pikir. Kulo ije eling, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Ali. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Ali, itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah di Cina, itu aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak no Pak Kaji, apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kuwi aduk ra kaji, timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula, karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas, nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoke santri. Kadang ya ana sing nggawa Alfiyah senajan sampe rokok dangan-dangan, tapi cekelane jek Alfiyah. Karena itu perbatasan, potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gak ada apa? Ini bisa kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di dhuwit niku los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nembe kiai, kula nu termasuk kiai kumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lha ya ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan ning ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Udah sering ben sowan. Mari repot. Ono trauma gak ada godak-goduk wis trauma. Wis digosokan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yo ridho bikumul yusra. Agama iku gampang ngono ku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil bolet tukaran barang malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyan di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsy. Wahsy ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku.
Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep nosik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iki ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibku. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku gak pantes tenan. Nah, Tuban par-par kono cek setengah pantes ya, Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Semua mana di kawasan Sunan Ampel wana nih bakal tasbih minyak Arab jak faron buah kono tasbih gede cilik sedengan ono kabeh kowe. Artinya kowe sing berbau napa agak begitu juga Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel hajat, tapi sing nginep wong ape umroh, gak mlepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Bukan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Mboten kok artinya sukses.